Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvidhate buddhote yo bhavissate uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hote sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā abhipajjate dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇahante sā bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāne uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakṣabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvidha te buddho te yābhavissate uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hote sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantra haraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjate dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇahante sā bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāne uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhābhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvidha te buddho te yā bhavissate uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre Uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā abhipajjate dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇahante sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhābhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ, yena bhikkhu mahā bhedaṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri-lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantra-mantra-araṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā abhipajjate dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇāhante sā bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāne uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhūti yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri-lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantra-araṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Dasena pabbajjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇahanti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhābhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbajjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇahanti sā bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā rahāsane uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakṣabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhūti yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramītejalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhandakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇahante so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā rahāsane uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvaroga vinassantu, sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhābhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhūti yo bhavissati uttamaṃ, pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato, yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇahante sā bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvaroga vinassantu, sarvabandhanachedanaṃ. Yaksa bhūta pisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhūti yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhandakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjate dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇahante sā bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yaksa bhūta pisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena phātutaṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ.